Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí de Rohingya báiyain social media mazé hotábattá fúnor, hoódde endilla báiyain bála asó buli aré. Arkanor zobinolla bála asó de koumolla báiyain. Onoráre yiánttu kessú kilip fúnor fallaiya. Diyan sairgán kilip dúra zará. Activist or dalal ókkol asé social media mazé. Activist hoódde ziín mane hítara híin óiye de Mogor dalal. Te híinor uggúa morkos asé, fektori asé de, híyan óiye de scholar group en hoó de, aksoriyot scholar mazé ziín manúic asé, manúic híin óiye de Mog bagir dalal. RSO r dalal, RSO r dalal óiye en hoó de Mog bagir dalal. RSO ítara asóle RSO goré de manúic, kiyólla lamba thaim loi tiyaré kessú manúic asé de RSO r nam diyaré tulatuli gorí aré hade héndilla manúic. Toi hí ehón RSO hoó de híba Mog bagi loiyaré already milibólla dawot diyé de bicí deri ór, mili giyé de hoi fare de híyan onorá dekór. Toi activist hoó de híin, zetará activist manor, tuáñráre sual goittó saidde, ziíne activist or dalali gorí aré kilip bair gorór. Foila lomboror hotá óiye de, tuáñrar activist híine zodi koumolla bálai sar en hoó de óile Bangladecor zobinor mazé ehón zedún maa boinaindóre bolotkar, ottasar, zulum ogaira gorér, APBn fulicoré thiañ hábaiyaré. RSO hoó de híine arekkán decór mazé hátiyar hañdót loiyaré gair kanuni Bangladecór fulic fiyadaré uddúa dúkat mazé félaiyaré ziín maa boinaindóre zulum ottasar gorér, tuáñrar kutta activist hoó de hítara Bangladecór zobinor mazé koumor bálailla giyé hoiyé de óni, Mog bagir loi milibólla giyé de eriya 50,000 Rohingyar fuain Mog bagiré diyaré Rohingyar zibá thim uiththé de asé, híbaré zettór mazé honó torikar mazé fúrai no farér, híbaré fúraibólla Mog bagi loiyaré mila foredde tuáñrattún milló. Aró 50,000 Rohingyar fuain dibolla zibá tuáñrar hotábattára, tuáñrar activist e hoiyé, híinor agottún age tará zodi Rohingya koumolla bálai gorér héen hoó de óile refugee mazé ziín RSO ye maa boinaindóre bolotkar lóti, fuaindóre mari mari nola tola séñsi diya lóti maar fuaindóre, mozlum ókkolóre zulum ottasar honó ekkán hudud sára zulum gorér. Híyanor sombonde ekká gorí hotá hoiyé de asé né híyanor babote, na bóle tuáñra refugee mazé ze zulum ottasar cúru goijjó, ibá bon goró, héen hoiyé de honó asé né? Ehón duniyar muúntun sabut asé de zulum hone gorédde. Yar agottú zulum ziín cupi cupi aré ARSA r nam diyaré goijjíl, híba koumoré dúka diyé social media r torfóttun koumoré ARSA accíl de hotólla, híyan mazé ARSA r supporter accíl de hotólla, ARSA r nam besiyaré foila zulum ottasar bicí goijjé. Gorí aré ARSA r fiçór mazé tulí diyé. Ehón de honó ARSA r fiçór mazé tulí di no farér. Ehón ziín zulum ottasar age goijjé híin ehóne gorér. Gorédde híinor hálot loiyaré tuáñrar kutta activist híine honó hotá hoiyé de asé né? Nái to. Nái héen hoó de óile tuáñra hon torika loiyaré social media mazé kutta activist, dalal activist híinor babote hotábattára hoibólla aiccó, dalali goríbolla aiccó. Thiañ hálal goródde né? Arekkán hotá, activist hoó de ziín manúic asé, hítara ar ekzonor decór mazé citizen loi félaiyé. RSO ziín asé, híin becbák 100 or mazé 90% Bangladecór citizen ola, RSO ziín asé híin. Toi arekkán decór mazé citizen loiyé de manúic híine arekkán mozlum koum híinolla ham goríbo héen hoó de óile yían mana zane, no zato. Toi gorér kiyólla? Íba business, íba hítara fet saladde. Toi ziíne activist or nam diyaré dalali goróra, tuáñttún héddur zodi hók bafor héen hoó de óile Bangladecór zobinor mazé edún zulum goijjé de. Ehón yíayo gorér, age ARSA r nam di goijjé, ehón tará nize baze gorér. Zodi ARSA r nam di goijjé de híyan no táitam añára, zodi ehóno zulum híyan jari no tákito, ehón agottí aró 70% bicí ói giyé goi. Mane, baade yó tuáñra hon zuban loiyaré dalali goríbolla aiyór, tuáñrar hondilla gairot, endilla begairot zodi tákor, en hoó de óile social media mazé luwai luwai hotá hoó foredde tuáñrattún. Hén morotfuan ór, hén hoó de óile social media mazé am sina kúli diyaré hotá hoó na. Bana scholar group en hoiyaré natto fuaindór fúañre kessú natto fuaine asé. Híine kessú kessú ye, ódde hár thaimor mazé RSO r difa gorór. RSO hoó de híba Mog bagi loiyaré millé de yían duniyaiye zane. Mog bagi loi miliyaré fiçaiyó háiye, baade Mog bagi loi mili moijjé yó, jahannamot giyé dé héndilla asé Mog ó, RSO r manúic ó. Ehóno arekbar RSO loi miliyaré ARSA furaibálla buli hoói zibá plan loiyó. Edún kucíc gorí baade yó zodi nakam tak ói zorgói hén hoódde óile plan óile bodoli fare no soó na, hom se hom eduggún kucíc gorí saiyó ARSA furaibálla. Rifuzir lóti zero point foijjonto Borma Arkanor zobinot do farai no faror, hotálla ya Mogor fot dóri, Mogor loiyaré dalali gorí, Mogor fiça hái, Mogore ziyán mone hoó híyan lagai diba, hén hoiyaré sob kessú lagai dóiya redi ói giyé goi. Baade yó tuáñra zodi ARSA furai faribá né no faror to. Híyanor bodola ehón Arkanor hálot zeto mazé endilla soler, hom se hom koum koum to nam zeto tuáñra ar zonor decor mazé citizen loiyó hoódde óile nam Ruáingar di solor hísafe hom se hom nam manor hók óle adai goró na. Namor hók óle adai gorón sato tuáñrattú. Beci bodda bodda begairoti gorór, edún begairoti ken gorór? Scholar group hoódde híbar mazé moloi asé dé híin ó de cóitani goré. Mastor kualar dé híin ó cóitan. Hér bútore kessú báiyain no matiyaré táke bála manúic asé ói. Zedún manúic scholar ottú abas der, hédun manúic bekkúnottún fitoror cóitani. Hédun maincóttun ódode fitoror cóitani. Yar agottú ar tinnán kilip fúinni, baade íbar nam óilde moloi. Moloi híbaye zedún misá hotá hoiyé, Allahu alam. Edún misá hotá kán hoór. Hom se hom tuáñra ziíne dalali gorór, híinore na bóle ekkán sual goró de, tuáñrar moksód de kula hala ARSA furaibálla, faijjí né fariyúm né, no fariyúm né, hoódde óile plan bodoli félai. Mane, ar rifuzir mazé zedún tuáñra manúic zon zulum ottasar gorá diyó, ARSA nam diyaré, nam beccó. Híyanor mazé de Ruáinga moijjé, ehón de ARSA náiyo, ehón maredde híba óile hom se hom maincé ót fatto, híyan óile bon gorí fare no soó na, híyan óile hoó no foittá. Híyan hoói fare no soó na, message iín dibar agottú koumor uddún ziín dalal ókkol abas dóra, híyan óile hoói fare no soó na. Córom háiya be nái né, hénken becórom beháiya táa zaiba goi né zindigi bór. Koumolla ham goródde bóle. Mog bagire 50,000 manúic dibo hoiyé dé híin tarár bafor dina manúic né? No de no né. Hom se hom manúic híinottú hotábattára manúic híinor koumottú message ekkán diya foittó bóle koumor muúntu diyé né no de to. Edún dalali ken gorór? Tuáñrar bekkún plan óiye dé ARSA furaibálla, lekin furai no faribá. Córom háiya nái né ki? Edún kucíc gorí baade yó no farór, en hoódde óile hom se hom plan bodoló na, kuttar dol, ódode lessan óile funot diyaré. Na bóle, akér Allaye ziyán goittó híyan gorí na. Añára to kessú gorí no farir. Arkanor zobinor mazé bái bái miliyaré kessú gorí fari né, sai híyan óile goró. Faida no táibo na. Ei bútore ziín Ruáinga asó, Allar waste, etodin yaba códori goríbolla de, nizor ortonoitik powerful goríbolla, héndilla Mog bagilliyaré át goríyoré, ziín yaba tiyaba far goráiyoré, ziín fucá hári hamaiyó, hamaiyó, zeddúr hamaiba zeddúr hamaiyó, tuáñrar tokdiror mazé ziyán asé yían, tuáñrare diyé, kiyóre diyé, kiyóre no diyé. Híya baade eddúrot óile buzí zogói, tuáñra zodi Mog bagir híkka zodi se niyaic ó felodde óile, mocorar hotá bad do, niyaic zodi felodde óile, tuáñra uggúa Mog bagir giya military giya hoói diyé de né, ítara terrorist buli ítara baáttu goillé de. Ítara Mog honó beggúnoré terrorist no banar. Aiccá samma honó no banar. Ítara zibá ye diyé, ye party diyé, ibá tuáñra ye hontú ainno, Arakan Army hontú ainno. Tuáñra edecótte no, tuáñra de asé de, yiánor mazé mottóra yadde damra goríyoré, tuáñra de asé de, Musolman adde kaferoré, héndilla de asé de, cánti, ocánti óibolla buli, tuáñra de asé de yián goródde, yián de asé de, yián héng hoiyóre ítara duniyaré zanai diyé. Yiántu óile buzonot aiyé né só onoráttu, onorá bifodottú basito mon táile, tuáñráttu diyán rasta asé. Montor héçe Abu Ammar honó mikká bada nái. Abu Ammaror ham Abu Ammare gorí aiyér, kiyólla añí uggúa Kuranor ayat foijjí diwa, Allaye kucól adde kucíc goré har uore, mumenor uore. Mumen ókkolore basaibálla buli kucíc goré, kucól goré, hí montor ítara no zane. Duniyair maincé no zane, ziín mumenore de asé de, lussán goríbolla, beizzoti goríbolla, kotol am goríbolla, ítara ziín kucíc adde kucól goré, híin Allaye zane. Toi Allar hamar loi gúraiyóre anér de Abu Ammare ziyán wada goijjíl, Allar loi yían wada kobul goijjé. Híbar ham íbaye gorér, íbaye hoódde ki, tuáñra militeri zaile zogói, tuáñra duniyar Ruáingga beggún militeri zaile zogói, Mog bagir zaile zogói, RSO zaile zogói, Islami Mahazor zaile zogói, añár ham aññí gorí zaiyum. Ziíne añáre bálobacé, Allaré bálobacór, Allar kanunoré bálobacór, Allar nobiré bálobacór. Ziíne añáre bálo nobacé óre tuáñra oinno oinno tonzimor mazé tuáñra zogói, añár honó baza nái. Montor Allar waste añáre zodi tuáñra maitto aiyó de añár foran zetún asé, hétun de asé de aññí beggúnoré difa gorí zaiyum. Militeri aiyók, Mog bagi aiyók, RSO aiyók, RNO aiyók, Islami Mahaz aiyók, ARU aiyók, JRC aiyók, ze aibó aiyók, aññí mukabela gorí zaiyum. Aññí honikor fokké no, aññí Ruáinggar fokké. Íba hoódde ki, aññí Ruáinggar fokké, Allar nobir etaat motab de asé de, aññí Allar fokké, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Aññí uggúa Allar gulam boinní, aññí Allar loi wada goijjí, aññí rasta ekkánot táikkum de, ze zikká zaibo zogói. Militeri bicí báfa sinta gorér, RSO yó báfa sinta gorér, Islami Mahaz ó báfa sinta gorér, baade zibá niki JRC, ARU asé, ítara yó bicí báfa sinta gorér. Montor itattú íte báf ekkán, Allar muminottú báf ekkán buli hoiyé Allaye. Zibá Háfez Atullah sáb asé, militeri cif, híbattú íte báf ekkán, nozoriya ekkán. Aññí Allar gulam boinní, Allar loi wada goijjí, aññí Allar gulamit tákiyum, híya baade aññí uite ikká zar, uite ikká zar, añáttu yían honó problem nái. Añáre saájjo gorók, añáre giya gorók, goillé gorók goi, nogoillé nogorók goi, Allar hókum ziyán asé, híyane óibo de, Allaye zodi se añár uzu maincóre tuwaijjo gorí diyé óile, tuwaijjo gorí diyé, zodi se tuwaijjo no diyé óile, híyan honó añár ektiyar no, híyan Allar ektiyar. Allaye ziyán goré, aññí híyanor uore tákiyum, te íbattú sinta ekkán. Sinta honnán, keéngorí óre Allaré razi goijjúm, keéngorí Allar nobir etaat motab de asé de, Arkanor mazé abar din Islam kaim goijjúm. Zedún mozlum ókkolor hók luthái félaiye, híinoré abar keéngorí wafes aníyum, maincór hók maincór hañsé keéngorí foóñsai diyum. Íbar sinta hé ekkán, híbattú ar edún odún sinta nái. Tuáñra zeto dhoilla hotá hoóbo goi, añárar loi bout hotá hoó, eçé mukámuki hoó, hoó de añára báfi ur gorí nofarir. Asóle cótan ókkole báfi ur gorí nofarir. Cótainna báfi ur gorí nofarí óile noni tui tui mui mui goijjíl de Allar loi aré, híte báfi ur gorí nofare de. Adom hoó de íba ki? Adom banailé moré banaibó deri. Híte kúci accíl. Kiyólla? Beggúnor uore elómor mazé híte uore accíl de, ala dorojar mazé accíl de híte. Hétolla híte Adom banaibálla Allaye dhígela diyére, tattú de asé de ekkere dilor mazé cánti kúci accíl. Adom añáre banaibó, beggún añáre sóida goríbo, aññí eggúa de asé de bicí dhoóñr doroja ola boni faijjúm, aññí eggúa de asé de elómdar, híyan de asé cúzuk Allaye añáre dibó. Zettór mazé eggúa Adom banaiyé, taré sóida goitté hoiyé, híte báfi nofaré. Kiyólla tar elóm loiyaré, tar toiyari loiyaré, taré Allaye toiyar goijjé, toiyari loiyaré, baf Adomor toiyari, miçir toiyari, sairgán jinis loiyaré toiyar goijjé, taré de asé de oin loi toiyar goijjé. Te yían óile báfi gorí, báfiyóre ur gorí nofarí, báfiyóre yían de asé de íte sinta goríyóre íte ekmot ói nofaré de, hétolla Allaré tui tui mui mui hoil. Yá yó tuáñra de asé de, tui tui mui mui hoiyóre zindigi goillé mumikká, tuáñra aró toba óiba. 500 faáñti aró toba óiba. Hátta de asé de ziyán Ruáingar bisar solér híyanor tuáñrattú mukámuki ówa foribó. ARU, JRC, RSO, Islami Mahaz, RNO, iín mazé manúic beggún goli giyói. Éçe bútore Mog bagi asé tuáñrar fúañti. Tuáñra eddúror mazé yían tuáñrar issá. Montor Allar kucól onorá dekór, kamiyabi dinottú din. Militariye zodi se Arkanor Ruáinga zedún asé, híine hóbor zeto hoóbo hoógoi, no, ítarare maná goillé noóibo, zedún hoóbo hoógoi. Montor híyan Abu Ammar loi honó taallukat nái. Añárar Amir sáb loi honó taallukat nái. Fura Ruáingar átor mazé 10 10 átiyar dileyó Abu Ammar loi aré, Abu Ammarottú híyan honó ki nái. Honó de asé de, híbattú sinta nái. Beggúnor mone hoilé híbar híin óile dóggoi. Montor híba loi aró honó taallukat nái, híba loi, militari loi aró híba loi honó taallukat nái, híba ham ek ellattá gorí zaibó de. Ziyán hoiyé wada Allar loi ziyán goijjé, híyan gorí zaibó de. Allaye zedin híbar wada furon goríyóre, Ruáinga beggún loi zaiyóre, héçe zettór mazé setil gorí di faribó, híba hédin de asé de Allar hañsé cúkuriya eén gorá goríbo de, ehóno gorát asé, híyaye gorát táibo. Híba duniyaittú zetodin sóinno, etodin Allar hamor mazé asé, Allar cúkuriya gorar mazé asé. Kiyólla híba kamiyabit. Toi onora zeto hóbor hoiba hoógoi, ziín hoiba hoógoi, híbar loi aró honó militeri átiyar loi aró honó giya nái, dahál nái. Te yián Ruáingar issá, tuáñra Mog bagir zari dogói, militerir zari dogói, baade de asé ze Ruáingar militerir zari zo. Ruáingar militerir zari tuáñrar issá, Mog bagir zari tuáñrar issá, militerir zari tuáñrar issá, montor. Mog bagir zaiyóre moille kafer ói moriba, militerir zaiyóre moille, híyan fáisala de asé de Kuranottú luwa foribó. Kuranor mazé asé, fáisala híyan Kuranottú luwa foribó. Te héddur añáttu monot nái, militerir fúañti zaiyóre zodi cóhid ódde óile keén óiba de híyan. Te Allar nobir zobanar mazé hámela gorí diyé, Háfez Atullah sáfe, ibá to manúic mumen. Ibá honó Ruáingattú sañda suñda goríyore, thiañ foicá tulíyore, fuain sáindore lekáfora goráim, baade, thiañ foicá tulíyore, mui kessú háim ar kessú hóssa gorim, baade e háñtgua hámela gorim, híya baade zoñlor bútore tákim, e erada yían ibáttu no accíl. Ibár erada zedin híba tonzim unottú niyoliyóre híba endilla gorí erada baindé de, óito fare aññí to no dekí, montor híbar ham loiyóre dahá zar de híba óito fare, hér homá zaiyóre wada hát goijjé. Ó Allah, mui ze hamor mazé lamomor, hé ham híyanottú more dui dhoilla erada loiyóre ham híyanor mazé kaim no rakís, erada ekkán rakís, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Tor gulam banaiyóre Allah more de asé de sabet kodom rakís, héen hoiyóre fuaibá héramot zai, dua hát goijjé de óibo, hámaká óittar yían. Yían noó no táibo. Híbar ham loiyóre dahá zar de, híba Allar gulam boniyóre zettór mazé ham goijjé, ítara fañs só faáti, ítara cíl háiya masór dóilla ói giyé goi. Bag giya azara háfa háinot tola efan ítara bilbijja mikká ói giyé goi. Ítarattú ar de asé dilottú honó ekkán rahámoti hotá estemal noó. E Céraf Abu Ammar zaga ziyánor mazé giyé, zaga híyan keéngorí dóngco goijjún de. Hítare keéngorí hótom gorí óra zaga híyanor mazé abbar añára boi faijjún de. Añára zaga de ziyán ita háli lobalaiyé. Añára eto bosór mula hái faillám. E Ruáingattú ibá uggúa ki ailó? Ítara de asé de azara háfa háinot tola híyan bilbijja ói giyé goi. Ar ítarar demakor mazé zendilla Allaye summun bukmun umyun fahum la yarjiun, tará ondó, tará buga, tará de asé de honódin dinor uzu firi ai no faribó, tará andár dekédde. Ítarare azara háfa háinot tola híyan gorí manúic ín bilbijja ói giyé goi, ítara ellattá de asé de ham gorát asé. Yá ó báiyain, hotá bec ói zar goi, híya baade yó, yá saiyó, ziín Ruáinga Mokkodún asé, hítarallá bifot aiccé. Ziyán Bangladecór uggúa munafek sorkar asé, Hasina, tarallá bifot aiccé. Baade yá decór bútore ziín, aññí ekkán úñciyar gorí dir, decór bútore ziín Ruáinga asó, Bangladecór ziín Ruáinga asó, tuáñra zodi se Mog bagir fokké bana niyait zodi felodde óile, tuáñrare de asé de terrorist buli hoiyóre nam dibó. Yá baade tuáñrare zeçé ejalas goró, Mog bagir fúañti zodi se ejalasor mazé zoódde óile, Bangladecór mazé zodi se ARSOr fúañti boithókot boiyódde óile, iín beggún de asé de Bangladecór mazé hámla goitté honó Bormar militerilla boido noó. Yá baade hítara eçé hámla nogoríbo, montor híin beggún tarár maincór maiddóme tará híin fothó mari rakíbo. Kiyólla, ziyán ekkán duniyait de asé de, Arjentinar kuthór mazé ziyán mamela soler, híyanottú yá militeri hálka ói giyé goi. Híyanor mazé Bangladecór sorkarottú yó de asé de mukámuki ówa foribó. Asóle Bangladecór iín elómdar asé de iín jahel. Allaye Kuranor mazé zendilla hoiyé, Yehud Nasarar bútore alem asé de, héçe yó de jahel ó asé, gom ó asé, nomati tadi ó asé. Ar ziín musolmanor alem asé, héçe bútore yó zibá foóila cúrur mazé boro jamat óibo jahel buli hoiyé. Toi Bangladecór zibá Awami Ligor, ítara manúic beggún jahel. Ítarattú bála siyasot nái. Tará nizoré nize basibálla to siyasot nái. Héçe de asé de ar ekzonoré estemal gorí tará kurusi mazé táito sar. Bifot yá tarár uore aiccé, ziyán Bormar militerir uore añára nozor raikílam, Arjentinar mazé ziyán soler, hítara de asé de yá híanottú cótor mazé 85% de asé de yá 500 Ruáingga 500 gurúfor uore félai diyé, Bangladecór sorkaror uore félaiyé. Ruáinggar uore 500 gurúf hoilé ARU, JRC, baade RSO, RNO, baade Islami Mas. 500 de né, 500 gurúf ibáttu adde, baade Mog bagittú, Bangladecór sorkarottú, baade Indiyar de asé de sorkarottú, iín de asé de ziyán ICC kuthor mazé mabala soler militerila, yián de asé de hámaka taráttu mukamuki ówa foribó. Yá aijjó foijjonto buzó onora. Onora cómo asé de yíanor mazé óile buzó, onora de asé de mabala yían nizor gaar uore nuainno. Yían aró hoiddé, decór baáre asé de yían háilli bailli. Arkanor bútore ziín asó hítararé hoiddé añí. Allar nobir zobanar mazé de asé de, zettór mazé Modina Córifor mazé jihátor de asé de elan goijjíl. Híyottor mazé kessú sáhaba keram ókkole hoóilde, hóde añárar fúañti hóde nosara ókkol hóde jihátot zaibálla saár. Hóde añárar sáizzolla buli, hóde mucrik, nosara kafer ziín asé, hóde añárar bondú bandób hóde, hóde kessú jihátot zaibálla saár, añáráre nosrot goittó saár. Ki hoót loiyum né, aníyum né? Te Allar nobi hoóilde aññí de asé de jihád gorídde kafer loiyaré, mucrik loiyaré. Héçe hoóde ítara añárar bondú óiye buli ítara añárar fúañti jihátot zon, yián de asé de ekkán gorhonzoiggo noóibo. Ar hítarattú sáaijjo lon, yián ekkán gorhonzoiggo noóibo. Hítarar zagar mazé hítara asé, hítara kefaya. Hítara añárar fúañti jihátot zai no faribó, yián aññí kobul gorí no faijjúm. Aññí kobul gorí no faijjúm, hítararé jihátot loi no faijjúm, hítarar sáaijjo loi no faijjúm. Te héen hoiyóre zuab dil. Montor híyan loiyaré buzá zadde, Kuranor mazé saá foribó, hín Kuranor mazé hámaka tákibo. Montor Allar nobiye zuab dil de, zuab diya loiyaré buzá zadde, militerir fúañti zaileyó onorá héddur gorhonzoiggo óibo de yián, kabele kobul óibo de yián, bicí hom acá. Montor toó Allaye de asé de, boro ducmonoré de asé de dustó banai di fare, yián asé Kuranot. Te hítara eggúa añáráre de asé de, Mog bagiye, Moge engorí zulum goijjíl de, ottór mazé saái accíl hítara. Hítarattú goríballa ekkán kuwot accíl. Yá baade yó hítarar ekkán politics hísabe de asé de mastar plan loiyaré, añáráre de asé de hítara no basá. Basai faitto tará saitó buli, montor no basá. Tarár ekkán mastar plan accíl, mastar plan yián zettór mazé hítara giya furano, baade de asé de hítara, baade de asé de añárar uzu aiccé. Te añárar uzu aiyóre keén aiccé, keén no aiccé, Allaye de asé de toó, aññí bondú banai dileyó, tuáñra zodi bondú banai di dileyó, tuáñra dustó banai di dileyó, montor tuáñrare aññí giyan buddí diyí, yatafakkarun, tuáñra báfi sintiyoré, ziyán gorá foré híyan goríba, ar dilor bútore tuáñrattú hámaka de asé de, híba kafer de yián dilor bútore raá foribó. Híba kafer de yián tuáñrattú dilor bútore raá foribó, montor tuáñrattú giyan buddí estemal goríyoré, hoddúr gorí gorá forer yián tuáñra buzíyoré goró. Te hétolla yián de asé de Arkanor Ruáingar uore félai diyí. Te hás gorí aijja lóti Arkanor bútore asé de báiyain, Mog bagiye mari félailé de hítarar ejalasot no zaiba. Hítarar loiyaré hotábattiri hoití, ziín bondú asé hítara, hítararé hoiddé, hítarallá hotábattiri hoití, tuáñra úñciyaror sáte hoiba. Kiyólla, héçe militeri de asé de, gurinda ókkol diyé, militerir gurindar mazé de asé de tuáñra no foró fán. Tuáñra hétte de asé de, terroristor héçe fokké zaiba goi. Te iín hotá hoitó sailé de asé de, eddin erainno, kiyamot aibó hoileyó no furaibó. Te durottu hótom gorí de, hotá beci ói giyé, akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.